Pini nangli to mafan la so video long na kithan ponzi la bangke Aadhar card long killing a mobile number jang si haino ekda mate sim jang sing boy chok pulo tangte nona kimi Kosonsi ka update nang jima la so puthak si pini nangli to mafan la so video long ethithini alam nang than pachini ponik po nangli tum la so YouTube channel subscribe krelang putin nangli tum subscribe igon tane non pathek pen Kosonsi akimi a mobile number Aadhar card pen kapiling nang jima la so process ethithini alam la so video long lang polonang la pen chethan ponona tangde non pathek pen Kosonsi mobile number correction nang ji mate ka update nang jima la so process ethithini alam la so video long nilinali tumpan nang than pechini ponik po kiching sinali tum ladak pen kachini nang ji kenang sot la number 1 along da ke tok pondolo why update mobile number people see update nang jima mate correction nang jima labangke nali tum chini nang ji kenang sot your mobile number is linked with Aadhar for OTP verification during online service bank pan card extra mate mobile number labangke ki Aadhar card long killing ke doneng ji labangke kenang sot lo link do chota chok che hala bang so a mobile number stami asim stami nali tum use igwai nang po jong sim mobile number killing a mobile number jong si ingboy chok mate asim bang haino igdak pulo tangte nali tum pan card le apply jis tami apply long le dat po lapen government scheme hemso punon lapen kaprek scheme long si EKYC nangji pulo te hodak tami mobile OTP bang si kinang sot mate Aadhar OTP bang si jong si nali tum ala Aadhar card long killing asim avik dat pulo te OTP bang lege dat po lasi mobile number la bangke Aadhar card pen la mobile number la bangke killing nangji kinang solo la pen hola killing a mobile number stami nalitum kayus nangji lata kinang solo athema jong si Aadhar card combination update ji ba download ji pulote lata OTP a process angse nalitum non malam la OTP jong si avi pulutangte kaprek asai stami nalitum claim i long ledat po la pen benefits tami long don ledat po la si jong si nalitum a mobile number jong si inbox la Aadhar card long killing a mobile number jong si inbox chok la pan haino igdak pulotangte nalitum correction mate update ke claim nangji labangke kenang sotlo la pen non nalitum mathaji Kosonsi mobile number ka update jima kiching si a process nili option 1 nalitum manang than pechini ponik po kiching si option labang kinalitum Aadhar center mate Aadhar enrollment labang so center along nalitum dam nang po lapen step 1 labang kelason lo visit nearest AadharSevaKendra mate bank post office CSC kali nalitum jong si mobile number update ji ba correction ji afan polotangte nalitum Aadhar center tami dam nang po jong si Aadhar center do polotangte Aadhar center jong si tibok head avi pulti Indian Post Payment Bank mate post office lo nalitum dam pen sitami mobile number labangke correction dam ikme kali pulti nalitum tibok head common service center mate CSC center long dam pen sitami nanglitum correction asai bangke claim dam ikme lo lapen number 2 nalitum fill Aadhar update form and select mobile number update lapen nalitum koloso a mobile number se update ji moda nalitum form isi longji kalau so form along nalitum fill up don po kenang so details lapen mobile number kalau so mobile number sinon ka update dun jima mate ki pi dun jima lata nalitum hoda ka fill up dun nangji kenang so lo lapen alang litum hoda biometric machine doji fingerprint camera machine also a machine along nalitum fingerprint mate jong si fingerprint a machine ave prot ame ke klan ji a machine da dota haiji lasi lahin non malam ke la fingerprint bang si ka use ki ong lo la pen la fingerprint berlo pulo tangte nalitum la mobile number update a process bang ke success ikpo la pen nalitum hoda kipi nang ji tangka la bang ke government hin pen bang 50 rupees lo update a fee la bang ke sitame CSC center bate post bank along dam pulo tangte pharo hini ba pharo istira phokep lan bang ke nalitum pinang kokpo lapen jong si nalitum mobile number correction igdet ba update igdet lo pulo tangte nalitum apan hoda URL number mate receipt nang lo dun igji halo so receipt nalitum one pen nalitum la mobile number bang update igalama
update delang ma la status bangke nalitum chelang ikmelo lapen mobile number ka update la bangke apor mate arni nangwe nalitum jong si piniason update lo pulotangte within 12 hours ba 24 hours pen bangke mobile number la bangke che update ikdet po mate che correction ikdet po jalalo lapen documents copy piason si kenang jima pulotangte nalitum adara documents tanang nelo Aadhar card chepo nang po lapen mobile number kimi non ko ba mobile number se Aadhar card along killing dunjima la so mobile number nalitum ponang po lapen government hin processing time dak 3 to 10 days mate 90 days ang anang kok titipus tami 12 hours penote nalitum mobile number la bangke link igdet po jong si copy ni amen correction ba date of birth correction polotangte la bangke 90 days anta nang kokta thekji lapen option number 2 la bangke nalitum dak update view Indian Post Doorstep service la bangke non dak nilitum area mate Assam arlo bangke Doorstep service la bangke long pon pelang stami jong si Doorstep service fan jong si apply pulotangte apply bangke apply medet po request bang send medet po stami post office Indian Post Office abang pu mate abang piatum la bangke wangwe la si request le center send naglo la option bangkai nili nalitum fan nang than mon pelo lapen nili amo ta pulo documents ko PPC kinang jima pulo tangte nalitum ajat documents tanang ne nalitum la mobile number nang po lapen Aadhar card chepo nang po launcher lo lapen hoda kipi nang ji tangka la bangke 150 pen chinglok 200 ansi nalitum han enchoji mobile number update fan bangke lapen kaprek ason update pulo tangte asap so ador bat cheta thekji lapen puthor nalitum da kachini thunangji kinang solo if updating other details address name dob extra provide valid proofs jong se nalitum copy ni address pen chinglok amen date of birth photo lahai jong se nalitum lar exi pulo tangte proof of identity nalitum long keto nang jikinang sat proof of identity la bangke pan card stame accept polo passport lapen voter id driving license government id Aadhar id tachok lapen job card ration card lahai bangke nalitum ponang kok proof of identity apane lapen nalitum jong si address change si bolte proof of address la nalitum dakpen kipidu nang jikinang solo proof of address apan stame nalitum daketo ateng bolte electric bill bank passbook rent agreement password water bill telephone bill property tax receipt sitame lahai nalitum phone pin da chok proof of address pane voter id le nalitum long dolo pulote te lahai documents bangke nalitum cheponang nelo dape nalitum jong si ajar non mobile number pen chenglong nalitum amen photo ba address lahai jong sinalitum kilar puto hodak pen nalitum la acknowledgement allo bangelong exi hola so lo pen nalitum la my Aadhar .uidai.gov.in la so website long dampen nalitum la status bangke langdam ikmelo la pen mobile number verify ji pulte nalitum dak people la so link long damigo la nalitum direct hodak bangke nalitum la mobile number link duma vema la nalitum langlong ikpo lapen important notes labang kenalitum dakpen kachini nang jikenang solo cannot update mobile number fully online biometric needed nasi online pen abangke nonson la citizen atumangke mobile number ka update ji apan option bangke piponi kela nasi mobile number jong se update ji pulotangte nalitum si tibohe CSC center mate Aadhar center kalipulte post office long dam pensi nalitum mobile number labangke update dam nangji lapen hodak nalitum fingerprint mate biometric labangke nalitum pivek nangpo mate berig vek nangpo lapen all number is not required for new registration lasak nalitum jong si mobile number update ji ba correction ji pulte akiban a mobile number bangke nalitum nangne pinangne la non kolobang ma akimi tiling dunji hola so mobile le number le pichota chokji lapen if you do not receive OTP your number is not linked or inactive jong se nalitum OTP jong si copy ni ka apply hot OTP ala kapre tum nang sen pustami nang leledet pulute labangke
nalitum mobile number labang ke Aadhar card pen link abe pule nalitum chini remelo da pen details aso nanitum arju thulang pelotang te nanitum la UIDAI website long da pen stame nanitum details bangke hodak help AI chat do hodak pen nanitum chatting da chogi kali pulte nanitum la UIDAI helpline technology helpline number 1947 la son number long la calls tame alanitum details ason mate klar daga son la bangke nanitum phan nang than pechini ponik po la sila son la jong sinalitum la Aadhar card pen killing a mobile number jong sing boik chok la pen asim haino ikdak thi asim jong si thilot plotang te nalitum la mobile number akimi ka update nang ji la bangke kenang sotlo athema non molam ke government schemes ta milong ji la pen school punon lapin kapre ka sonon la Aadhar OTP la bangke kenang iksot la sinalitum jong si update delang ba correction silang pulte prabjin pen nalitum correction ikon lapen non la UIDAI mate Aadhar CEO hin pen stame pang dak pon ikelo non puthot Aadhar la bangke isi alang litum apps bonai pon ekbom lo hala so apps aputhak stame monili nalitum apan apor misen hot la so YouTube channel long upload pen nalitum pan nang than pechini pon ikpo la sepinia video long bangke nili nang than ponji la bangke la anchor lo Nasidomi thagmi kadu kavi Carbitish 2.0 YouTube channel long kilangara doan fans tami nilin pin cardom.